Sa die a pustis de sa Die Internatzionale de sa Fèmina, s'isciòpero generale proclamadu pro oje pro belle totu sos cumpartos, pùblicos e privados, francu sos trasportos, at torradu a bocare a pizu su tema de sa disparidade de gènere in su traballu. In Sardigna sa CGIL est falada in prata chin sas traballadoras de s'iscola, universidade e chirca a un'ala e de su turismu, mensas e ristoratzione, cummèrciu a s'àtera. Duos sos presìdios in dae innantis de sas prefeturas de Casteddu e Tàtari. In s'ìnteri, semper in Casteddu, custu manzanu, ant fatu un'àtera protesta in dae innantis de su Cussizu regionale contra a sas modìficas de sa leze pro sa violèntzia sessuale, prus a notu pro su tema de su cunsensu. Atentadu istanote in Nùgoro, chie l'at fatu ischiat cales fin sas màchinas de corfire, tres focos postos in su motore de tres veturas diversas, totus de su matessi mere, dutor Brundu e sa fiza, de su laboratòriu chìmicu nugoresu, in Mughina. Sa prima un'Alfa Romeo fit posteggiada in dae innantis de sos ufìssios de sa sotziedade, fortzis s'ùnica in su perìmetru de sas telecàmeras de videosorvegliàntzia. Sa 'e duas unu pick-up biancu chin sa gràfica de sa dita carchi metro a dae innantis e gai sa 'e tres, un'Alfa Romeo blu. Totus a sa mìria de sos malincrenios, brusiadas. S'iscuadra de sos pompieris de sa centrale de Nùgoro est intervènnia a ora de sas duas de de note, ma no at pòtiu fàcher meda, Fortzis petzi at pòtiu evitare chi su focu aeret fatu dannu a sas màchinas chi bi fin a curtzu. A su locu sun suprios fintzas sos carabineris e sa politzia, chi at aviadu un'indàgine pro unu fatu chi custu manzanu at iscunnortadu sos dipendentes de s'impresa. Abarrat unu misteru sa resone de custa faina chi at corfiu sos meres de su laboratòriu, una realtade importante pro su territòriu, chin una bindichina de dipendentes e ativa in unos cantos setores prus a notu ambientale e agrìculu. Isparghet sa mirada e pompiare prus innedda de sa dimensione penale de su reatu, aberguare sos efetos, una fratura sociale de cumpònnere intre chie l'at fatu e chie l'at subiu, Moghet dae custu sa zustìssia reparadora, istitutu apostivigadu dae sa riforma Cartabia. S'obietivu, favorèssere su diàligu e su cunfrontu de sas partes chin s'azudu de unu mediadore espertu. Printzìpios chi arriban a Casteddu puru, in s'ex mercadu de Sant'Elia, decraradu falliu, ube aperit unu tzentru de zustìssia reparadora, riferimentu pro totu sa Sardigna. No est unu sistema alternativu a su protzessu penale, ma cumplementare, unu percursu chi traballat non supra sas beridades protzessuales, ma supra cussas personales, pro dare una risposta prus ampra a sa dimanda de zustìssia a pustis de unu reatu. Si podet previdire pro cale si siat casta de reatos, ponende a banda sa gravidade e sa fase de su protzedimentu penale. Non sunu mancadas sas polèmicas, sos residentes de sos bichinaos de Sant'Elia e Santu Bartolomeu sunu in favore de su centru, ma si lamentan de no aer ischiu nudda de s'issèperu nen prima e ne a pustis. E nana chi su mercau de Sant'Elia l'ana decrarau falliu chentza fagher peruna anàlisi de setore, chentza afrontare sos problemas beros, mancàntzia de manutentzione, servìtzios chi non funtzionan e dificultade a b'arribare. Un'aposentu de dormire, unu bagnu e una sala chin cuchina. Trintases metros cuadros chi pro prus de sessanta pessones sunu menzus de unu casteddu e ana rispostu a sa mutia de s'agentzia Smeralda Immobiliare in Terranova. Su novanta pro chentu de sas pessones chi si sun prenotadas pro visitare s'apartamentu est chircande a predas bortadas una prima domo. A lu nàrrere est Simona Onani, agente immobiliare chi in bint'annos de atividade in su territòriu no aiat mai bidu custos nùmeros. Sa tzitade de Terranova est creschende e atirat capitales fintzas internatzionales, ma sos residentes, sos zòvanos, sos traballadores, sunt custrintos a si la gherrare pro àere domos, fintzas minoreddeddas, unu tempus cussideradas petzi a tempus, ca su mercadu no at prus fràvicos cunforma a sos rèdditos locales. Sas domos in tzitade non mancan, sunu però afitos turìsticos chi fachent dannu a su mercadu immobiliare. Cherèmule, bidda de su Meilogu de belle batoschentos abitantes, su bonu antzianos, at detzisu de fagher carchi cosa pro addasiare s'ispopulamentu suo. Su Comune at a publicare un'abisu pro cumprèndere si bi sunt imprendidores interessados a apèrrere una buteca chi bendet gèneres alimentares. Ma sa mancàntzia de servìtzios est una dificultade pro medas in sa bidda, mescamente sos antzianos o chie no at unu mezu e tando pro fagher s'ispesa Depent andare a sas biddas a fùrriu a si comporare su netzessàriu. Pro favorire s'apertura de s'atividade su Comune at a pònnere a disponimentu una parte de unu fràvicu comunale. Sunt prevìdias fintzas agevolatziones pro chie at a detzìdere de aviare s'atividade chi no at a pagare s'afitu de su locale pro tres annos.